Kilig na eh, ma'am. May tutulog pa. Kilig ka lang, ma'am. Kilig. Kilig mo. Kilig mo. Sir Giap, kilig mo. Okay. Masala. Ang malagyap. Pero, lusad lang yun, sir. Mausala. Lusad lang. Bitaw lang yun, sir. Bitaw. Lusad ka. Ikaw, sir. Okay, tapos, 3, 2, 1, go! Captain, kamot. Yan. Okay, count na. Okay, thank you. Hindi pa, may daw pa kita higbo. Pero pa ito, natitira.